This is GBPI TV 11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Mega Noticias. 32 nuevo caso, 43 ya queda bueno y 8 el ya muri de COVID-19 na ciudad. Vehículo de pasajero puede man viaje na domingo. 7,000 doses del Sinovac para del ciudad de Zamboanga. Tiene el total de 15 mga individual kenya dona sangre en conexión na aka-30 aniversario del BJMP. Autoridad y aclara menor de edad prohibido pa siyempre sale na casa. Kongresista Jimenez y extende suporta con el mga pulis. Este porsyon taliba con ustedes el Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias de Chabacano. STL, Dateline Zamboanga. Buenas pueblo de Zamboanga, yo si Noning Antonio. Itaki el detalles del Maga Noticias. Buenas noticias, masta continua baja. El número del mga vivientes ta sale infectado na enfermedad de COVID-19 na ciudad base na datos desde el Task Force COVID-19. El detalle se report junto con Albert Luna. Tiene 32 nuevo casos y también ya registra na ciudad de Zamboanga que mag COVID active case. 43 también nuevo recovery se le aumenta mientras tiene también 8 el que muri del último día del junio. El total active cases na ciudad talía na 475, 10.593 el total recovered mientras 532 siya el total deaths. El total confirmed cases del ciudad de Zamboanga ya ligay na 11.601 mientras 13 el caso del reinfection. Si observa el mga número del mga nuevo caso más menos si este compara del mga pasaw semana y meses. 58% del total active cases el asymptomatic, 28% el mild symptoms, 3% moderate y 10% el severe cases. El active cases na komunidad ahora talía na 437 el ang 25 detenido del PNP, 9 mga-apor, 5 LSI. Alto pa siyempre el active cases ng mga barangay de Santa Maria que tali na 35, Pasonangka 32, Tetuan 27, Kabatangan 21 y Kuruan 21 también, Tumaga 19, Mercedes 17, Putik 14, semejante na Talon-Talon 14 también, 13 ng mga barangay de Calarian y Manikaan, San Roque 12 y Santa Catalina 12 también, 11 ng mga barangay de Ayala, Lunsuran y Tugbungan, 10 na Giwan, 9 también ng mga barangay de Baliwasan, Kawit y Divisoria. Albert Luna, Dateline Zamboanga. El Task Force COVID-19 ya permitía con mga de público transportasyon man viaje na día de domingo. Aquí esta historia junto con Marifita Mayo. Siendo yaman liftia con el lockdown na día de domingo y abierto ya el mga establecimiento, puede ya sale el mga gente edad de 18 años para 65 años, más que no hay quarantine pass, y habla el portavoz del alcalde María Isabel Clímaco Salazar, el antes concejal Charlie Mariano, bajo na policía del GCQ, puede ya también man viaje el mga de público transportasyon. Asugong con Mariano, puede ya man viaje el mga tricycle. El traditional o daan tricycle puede carga hasta 2 pasahero lang, quien ta queda na un casa lang. El mga Piaggio o Bajaj puede carga 2 pasahero, mas que hindi ta queda na un casa. Debe usa face mask y face shield el mga pasahero del tricycle y Piaggio o Bajaj, pero el chofer hindi mas requerido usa face shield, sino face mask lang. El mga public utility jeepney, bus y van puede también man viaje, pero 50% lang del di ila maximum capacity puede sila carga pasahero para ver puede observa con el distancia entre el mga pasahero. El mga bus ta opera na syudad puede lang man viaje desde a las 6 del aga hasta a las 8 del noche. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Ya llega el aumento 17,000 dosis del Sinovac vaccines desde Manila. Así que la Department of Health, 7,000 del mga vacuna entendido para aquí na ciudad de Zamboanga. El detalle es ese report junto con Albert Luna. Ayer aga yaliga el más de 17,000 dosis del Sinovac vaccine desde el Manila que recibe el DOH Regional Office. Es el aka 15 batch del vacuna que yaliga entendido para na entero región 9 que el DVD asigun para nakadikwalan probinsya y syudad. Base na información desde el DOH na más de 17,000 dosis que yaliga, 7,000 aquí entendido para na syudad de Zamboanga, 3,000 para na primer dose y 4,000 para na segundo dose. Mediante el controversia desde el cercanos nación acerca el Coronavac Sinovac vaccine, alto número pa siyempre de este clase de mga bakuna el Tarolla para na entero país, donde base na record del DOH Regional Office 9 na total de 343,000 doses del mga bakuna yaligan na rehiyon del marzo este año. Mayoría del mga bakuna na rehiyon amo el Coronavac Sinovac, que talina 242,200 doses ya, mientras en los demás AstraZeneca, Sputnik y Pfizer. Ta continua pa siyempre ahora el vaccination rollout del mga vaccination centers na syudad que konsentraw na mga A1, A2 y A3 priority group pa siyempre. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Un bloodletting activity el ya conduci na Zamboanga Central School SPED Center, donde 6 mga personajes de Zamboanga City Jail el ya donan sangre, 6 na Barangay Council de Zone 1 y 3 mga de mencionado escuela de elementaria. Total 15 units de sangre ella puede colectar desde mga blood donor. Ese tiempo de pandemia tanima. El Zamboanga City Medical Center Kenya ayuda con la actividad para donar sangre, siendo mucho el tan necesita con este. Mientras tanto, na otra noticia, ya aclara el autoridad na ciudad que solamente puede salir na día de domingo amo mga de edad de 18 para 65 años y hindi aquellos mga menor de edad. Esa mediante que bajo ya na GCQ el estado del ciudad de Zamboanga. Y aclara también a la autoridad de ciudad de Zamboanga que na día de domingo solamente el hindi necesita usar el quarantine pass. Pero al llegar el día de lunes hasta sábado, él usa siempre con este mga designado schedule. Ya recibí ayuda mga estasyon del policía y barangay na Costa Este desde la oficina del Congressional District del congresista Joe Jimenez. Desde Vitali Police Station para na Centro del Pueblo dale arroz, enlatao y alcohol el oficial con mga beneficiario. Y rin di gracias mga beneficiario siendo grande ayuda según este para na di la familia, especialmente ese tiempo de pandemia. El siguiente na mga noticias. DepEd 9 el principio de ila nuevo programa Sulong Educalidad. Warning con mga tao sa PT RT-PCR swab test. Debe tiene mga propio documento antes entra na syudad. Turnover de mga life vest para con el mga maestra na mga isla. Kakontinua siyempre el curfew na syudad. Borracho guardia ya pone posas na su brazo y con el suuban durante el tomada na tugbungan. Este y otro mga noticia después de cuantos mga aviso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite. What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins Dunkin' Yan Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Budget-Wise Department Store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at Budget-Wise Ayala, Budget-Wise Ipil, Budget-Wise Sangali, Budget-Wise Santa Maria, and Budget-Wise Express Guso. Budget-Wise, pasok sa budget! May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl morning. Pearl. Sir Dong! Alam ko na! Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in! Dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning! Ice Made by Shasha, the first and original homemade ice cream in Zamboanga City, with different kinds of creamy, tasteful, and delightful flavored ice cream. They're located at Estrada Street, Tetuan. For more details, check out the Facebook page, Ice Made by Shasha. Come dine or have your favorite ice cream delivered. Come try our homemade ice cream, milk tea, burritos, and sandwiches. Values-oriented, well-rounded students. Windsor now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Claudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. El principia el DepEd 9 kundi ilan nuevo programa el se llama Sulong Educalidad para na mga estudyante. Si cos este programa sabi na report di Marites Espartero. El Departamento de Educación ya inicia nuevo programa el se llama Sulong Educalidad, donde una estrategia que el dale buen calidad de educación na baga estudyante. Asegun con el School Superintendent Dr. Roy Tuballa, el man promote el Technical Vocational Livelihood Education, kay el Región 9 ta considera como el agri-fishery del país. Por eso por medio en este empuja el agencia con el IDD TVL o Industry Demand Driven Technical Vocational Livelihood Education na baga senior high. In line with that, to be the Department of Education Zamboanga City will be launching IDD TVL. Now, what do you mean by IDD TVL? Industry Demand Driven Technical Vocational Livelihood Education. Kasi we saw in the past that there were actually technical vocational livelihood education that being offered, but these are not aligned with the industry labor market demand. Okay, so meaning to say, the promise of K-12 actually was, as much as possible, at the end of the 12-year basic education cycle, yung mga bata natin, number one, will be ready for college, or they can be employable. Or, if they are not employable, they have the skills, they can also start their own entrepreneurial their business or entrepreneurship. Si Tuballa ya habla kay grande este ayuda na baga K-12 LTVL, puwera na STEM, Humanities, Sports Track. Por medio en este puede estos trabajar na local, domestic level o na national o overseas. So that is why for Zamboanga City, we intend to enhance that one. Learners should have technical vocational livelihood skills regardless of what track he may choose. Kahit na STEM siya, kahit na general academic siya, kahit na humanities siya, kahit na sports track siya, or kahit na TBL track siya. Ang importante, yung mga bata natin At the end of the 12-year basic education, at the end of senior high school, mayroon talaga silang NC2, mayroon talaga silang skills. So that is why we are launching our industry demand driven technical vocational livelihood education. This is technical vocational livelihood education offering for our senior high school, which is aligned with the current and prevailing labor market demand. So like for example, so ano ba ang mga prevailing industries here in Zamboanga City? So we have the sardines factories. Yun yung mga di ba, sa food industry alone. We have plenty industries sa sardines, no? Yung natin. Then also agriculture. Aumento pa del DepEd, mas pronto también tiene trabajo el un estudiante na futuro. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Siguiendo el seguidito escogida del maga viajero, takarga maga o ta presenta maga peque RT-PCR test, el gobierno local y reitera que más el intensifica sila el estricto chequeada na maga viajero el entra na ciudad. Taki sa historia di Marifita Mayo. Taman warning al alcalde María Isabel Clímaco Salazar con magate entra na syudad para no precura presenta di ila peke resulta del RT-PCR swab test sino quiere sila paga grande multa. Recientemente puede gole el maga personalized del Oficina de Salud y City Tourism Office con 8 personas quien yaliegan na pantalan lokal del syudad quien talyeva maga peke resulta del RT-PCR test. Estaba según sila na basilan. Yaman issue kanila citation ticket y manda paga el multa de 5,000 de peso. El alcalde Ablata continuó requerir el gobierno local con el negativo resulta del swab test del mga persona o viajero quien ta entra na ciudad. Este para asegura según que no hay COVID el quien ta entra na ciudad para ver hindi sila puede contagiar con el mga gente aquí. El alcalde habla puera na maga negativo resulta del RT-PCR swab test, debe también llevar el maga viajero otro documento como el válido identification card di ila. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. El Port Police na ciudad taritira que necesita pa siempre el RT-PCR test si ta entra na ciudad de Zamboanga. Estaba na otro maga provincia maski na GCQ ya el ciudad. Es la historia de Marites Espartero. Desde yapone con la ciudad na Modified Enhanced Community Quarantine, total de 24 yung mga pasahero desde cercanos provincia, el ya procura entra na ciudad sin propio documento del mga propio health protocols. Asegun pa na opisyal del Port Police Jezreel Jesulgon, takumpli según la agencia con el orden ejecutivo del ciudad LEO 656, donde todo mga pasahero debe presentar negative RT-PCR test antes entra na ciudad. During this time po, especially nung MECQ tayo, so ini-enforce namin yung executive order ni Mayor, yung EO 656 dati, na dapat lahat ng pasahero na pumasok dito sa Zamboanga ay meron silang RT-PCR negative result. So, yun nga, meron tayong information na natanggap na maraming pumapasok pa rin at nakakalabas ng port ng hindi dumadaan sa health entry protocol na kinakandak ng City Health pati ng Tourism. So, from there, kasi meron tayong natanggap na complaint, so we acted kasi meron naman tayong seaport interdiction dito composed of different government agencies with its own mandate, of course. Si Jesulgonia abla kay takundusi sila kon el mga inspeksyon en koordinasyon na mga shipping companies para ase mas mapuwersa el diila espuerzo. Ito sa pier na kung ano man yung mandate nila ay ma-enforce nila. So we're just assisting them. Okay. So since bumalik yung binalik ulit yung Zamboanga City under MECQ, may ganito pa rin po nangyari? MECQ, yes. Last month nga meron dalawang vessel na kung saan meron tayong nahuli. So I understand yung isang vessel ngayon ay meron silang hearing with Marina. Yun nga dahil sa incident na yun kasi dito po sa PPA, it's not covered by our function and mandate. So kung ano mang government agency or agencies ang nakakasakop doon, so sila po yung mag-a-act. Yun nga, nag-conduct po kami ng inspection and we're surprised sa isang vessel po, nakakita kami ng 9 at saka 15 na walang travel documents, at the same time, wala silang negative RT-PCR result. So, nandun po sila sa loob ng barko, and yung mga government agency members na nandun ay ginawa po nila kung ano yung mandate nila. So, sa Port Police po, ina-accommodate lang natin yung member government agencies dito sa pier na kung ano man yung mandate nila ay ma-enforce nila. So, we're just assisting them. Ta adverti el Port Police que debe aquellos mga biyahero ta anda na syudad tiene negative RT-PCR test y el Pass que amo ta requiri maskin GCQ el estado del syudad. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Yarisibi mga maestro y maestra ta insinya na mga island barangays mga life vest para na diilang proteksyon si takrosa na mar. El istorya junto con Emil Tuban. Yata na turn over di mga life vest para con el mga maestra ng mga isla alin na opisina del Department of Education ayer tarde. El antesenador y ahora kongresista Alan Peter Cayetano, yado na mas o menos de 200 mga life vest para con el mga maestro y maestra alin na eskwela del Malanipa Integrated School, Busay Ilandang Lawom Elementary School y na Tumalutap Elementary School. El Consejal Jerky Valesco presente durante el turnover y Eliapidi con Cayetano para dale con el mga life vest con este mga maestra tamang biyahe para alin na mga isla. El mga principal del mga eskwela amo el recibi con el mga life vest y tarindi sila gracias con este. As OICPSDS of the two island schools, the Busay and Landang Laom, we are so grateful and it is a blessing for the teachers who will be going to the island. At least, as we can say na, safe na yung pag-travel nila in going to that. So we are so overwhelmed. We would like to say thank you very much to Congressman Sir Alan Peter Cayetano for this blessing shared, and of course to Councilor Jerky Valesco as the instrument for bringing this blessing to our island schools. Once again, thank you so much. So in behalf of Tumalutap Elementary School teachers, we are so grateful to have this life vest donated to us by Congressman Alan Peter Cayetano, because our school is one of the farthest island school in Zamboanga City. So thank you again, Sir Congressman Sir Alan Peter Cayetano. El Manalipa Integrated School tiene total de 798 mga estudyante sa na kinder hasta na grade 12 y tiene 35 mga maestra. Once again, thank you so much for a momentum like this, for giving us the life vest for an island school like us in our Manalipa Integrated School. And I guess this is very helpful for my 35 teachers in an island school like us, so we can use this life vest every time that we will report. So, Teresa, thank you so much for giving us like this. So to Mr. Jerkelin Velasco and as well as Congressman Alan Peter Cayetano. Thank you, sir. Thank you. Durante el turnover ceremony, alin na DepEd tali presente el political officer di Cayetano, si Alhamid Uy. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El gobierno local reitera que ta continua implementa con el curfew na ciudad bajo na general community quarantine. Ta empezar el curfew a las 10 de la noche hasta las 4 de la madrugada. Estipulado el orden ejecutivo 664-2021 que man issue el alcalde María Isabel Clímaco Salazar. Pero cuántos mga sektor el librao na curfew, especialmente el medical sector, sektor de seguridad, mga-empleyado, ta-ayuda na responde na COVID, magatatrabaha de noche y otros pa. Mientras tanto, na otro noticia, un borracho guardia ya pone posas na su brazo y con su compañero na tomada. Pero el problema, no hay más puede quitar con el posas siendo no hay según el llave. Ese report de Emil Tuban. Buracho guardia pone posas na su brazo y con el suuban na tomada ali na barangay de Tugbungan anoche. Ya imbita na di ila casa este si Paul Malangan con el di ila pintor y carpintero na construction site para compone con el cuarto ali na barangay de Tugbungan ayer. Y cuando acaba ya el trabajo, ya toma ya sila. Anoche ya toma sila y cuando buracho ya el guardia, ya huga ya el con el su posas, ya pone na brazo desde si Manolito Sumandig. Y no hay más él puede encontrar con el llave de este. Ya hace él desperta con este si Leonardo Limaco para manejar con el pedicab para na construction site Kay talya el llave de Elena su uniforme. Pero ekuhi kanila el pulis na checkpoint. Yaliba kanila na estasyon del Police Station 6 na Tetuan. Naginaw man mo tuyar gamera. Nangi nagkuan ng security nga mo pusa sila dito. Dula sila pusa sir. Yang karon dili naman maabre sir kaya ang pusas di ay na di ang yabi sa Tituan construction sa ang gijutihan. Karon dili naman maabre sir, nagpatol sila sa kuha sir kay dili sir sa Tituan. El policía hace manera para poder aflojar con el posas y ya puede sila con este abri. Con el 13 aguanta anay alina estación mientras curfew hour pa anoche. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari-Sari Bucket Choco Bang Premium Munchkins. Dunkin' yan. Sari-saring Dunkin' sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari-Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oh, sige. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo. All for 259 pesos. Lagi tayong, minsan, nagfe-Facebook. Siyempre, napapagod yung mata natin. Mula noong gumamit ako ng iBerry, kahit na gumamit ako ng matagal sa Facebook, hindi na namumula. Mula nung gumamit ako ng iBerry. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, te presentan con ustedes na radio y televisión el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas, y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin ay nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pearl Morning! Pearl? Sir Dong! Alam ko na! Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in! Dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning! When you wake up in the morning, when you haven't started to think, there is a whole brand new day, open wide and waiting for you. I know in life's sorrow, you're on the verge of drowning. May your tears flee with yesterday, blow away with the wind. When you wake up in the morning, when you haven't started to think, their world is all their calling. Open eyes to new beginning. A newborn sun is shining, chasing shadows from your mind. Everything will be alive under the sunshine smile. Come from your corner. Rainbows can be reached. If you face yourself truly, keep striving for your dream. Come out from your corner, no doubt, and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this world. Come together, hand in hand together. I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. When you wake up in the morning, when you haven't started to think, there is a whole brand new day, open wide and waiting for you. I know in love's sorrow, you're on the verge of drowning. May your tears flee with yesterday, blow away with the wind. Come up from your corner, no doubt, and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this world. Come together, hand in hand together. I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. Come up from your corner, no doubt, and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this world. Come together, hand in hand together. I know you do. We pray and believe that tomorrow will be better. Come up from your corner, no doubt, and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this Power to this world. Come together, hand in hand together. I know you'll do. We pray and believe that tomorrow will be better. Come up from your corner, no doubt, and join us. You can decide the future. Devote your useful power to this world. Come together, hand in hand together. I know. November is National Rice Awareness Month. Iyo, si Haidil Diaz, hindi iyo asi usik kanon o aros. Responsable iyo. Let's grow local, buy local, eat local. Together, we support our local farmers. A message from the Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Pareho ka ba kang Kuya Dudong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya, ampalaya, iron ug calcium, makatabang sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang paalala, ang Talan Herbs ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Magatanods y pulis y arresta con un 32 años persona después de sopla con su live-in partner na barangay de Mampang. Detalles de esa historia junto con Emil Tuban. Tanod si el pulis arresta con el un 32 años persona después este supla con el su live-in partner ali na barangay de Mampang anoche. El personas del compact y el mga tanods de Mampang ya conduci para ali na police station 6 na Tetuan con este si Jomar Rojas. Después el si sintiduel con Roslyn Dian ali na Arquisa Drive na barangay de Mampang. Asigún con el reclamante, taman celos daw este suspechaw y pirmi este sa supla con ele, por eso el reporte a ele na compact. Con este si Jomar ya pone con ele aquí na holding area del estación, mientras el víctima ay manda pa man medical na Zamboanga City Medical Center. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Ya puede cuhi el autoridad con el total de 279 mga violador del Minimum Health Protocols durante el primer día del General Community Quarantine del Julio 1. Mayoría del violación amo el no hay quarantine pass o valid identification card que alcanza na total de 133. 67 el viola na curfew, 46 el hindi tausa con el face shield, 18 el hindi tausa face mask, 11 el no hay observa con el physical distancing, 3 unauthorized uso del helmet y 1 el unauthorized backriding na motorsiklo. Mga pulisya aresta con 2 persona con droga prohibido durante el buy-bust operation na barangay Kasanyangan. Si Emil Tuban tiene este report. Pulisya aresta con 2 mga persona con droga prohibido durante el buy-bust operation ali na barangay de Kasanyangan anoche. El Station Drug Enforcement Team del Police Station 6 na Tetuan iya conduci buy-bust operation ali na barangay Kasanyangan. Iya pwede aresta con esos kanda Aljay Absari, 35 años isibadi Dugasan, 27 años todo de Phase 1 barangay Kasanyangan. Pulisya pwede kumpiska con el 5 paquete de aligaw shabu, tiene valor de 3,400 pesos y el 200 pesos marcausen. Kanila liba para alina estasyon del Police Station 6 na Tetuan para imbestiga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Na otro noticia, ia aclara el barangay chair del barangay Kuruan si Jesus Falcasantos kay el su barangay hindi alarmao na kaso del quien takeda positivo na COVID-19. Según con el barangay chair, 2 solamente del sus residentes, ella queda positivo na COVID, siendo el 21 mga detainees, ella queda positivo na Kuruan Police Station. Na 21 mga detainees, 1 solamente el residente del su barangay. Mientras tanto, mga pulis iya puede arrestar con un sospechado envuelto en incidente de tiro na San Jose Gusu en antes aga. El completo detalle es ese report junto con Emil Tuban. Pulisya arresta con el un sospechado na incidente de tiro ali na San Jose Gusu en Anteaga. El personaje del Police Station 11 y Philippine Coast Guard ya arresta con este si Albert Capin, 31 años. Después él tira con el víctima, ya puede conocer como si Robert Gerondio, 44 años, ya sostiene herida na su lado izquierda dedo. No, antes de aga, mga alas 7:10 del aga, manikel tiene un alleged shooting incident wherein el víctima no, ya supagane na bueno lang no, na index left hand no, middle index finger na left hand. Okay. Then bueno lang el sospechoso también que takigane ahora puede derecho arresta by the responding PNP and the from Philippine Coast Guard, no, pwede dahil arresta con el sospechoso. Na investigasyon del police este sospechoso y el víctima ya tiene argumento na di ila trabajo na construction site y en anteaga el víctima y liba escoplo y el lancha con él y el sospechoso ya tira con el víctima. Con el víctima liba na hospital, mientras con el sospechoso liba al police para Alina Police Station 11. Este sospechoso enfrenta el caso de frustrated murder, illegal possession of firearms and ammunition. Sí, siyempre una, no, el, si Kerryman file el complainant, no, pwede ponerle un file, no, frustrated murder, y puede con aquel, man-file también con él el violation of illegal possession of firearms. Pulisya puede recubrir con él un calibre 38 revolver con un vacío y 3 mga bala del sospechado y el escoplo del víctima. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Un persona ya puede se bangga con el motorciclo del pulis y un bata na barangay Baliwasan. El detalle se reporta bira otra vez si Emil Tuban. Un persona puede se bangga con el motorciclo del pulis y un bata ali na barangay de Baliwasan anoche. Taman patrulla este mga personas del Mobile Patrol Group ali na barangay de Baliwasan anoche. Y cuando liga aquí na entrada para na Mangal Drive, enseguida se vira este un mío motorciclo, ya puede este trompeza con el motorciclo del pulis y ya tumba sila. Este motorciclo corre pa adentro del Mangal Drive, ya puede también él se bangga con el un bata mujer. Policía conoce con el driver del motorciclo como si Muhammad Ali Rasul de Alina lugar. Con el jovencito aliba la ambulancia en hospital, mientras el policía tiene la contusión a su brazo. El mayores del subject ya promete con el police kay ay manda sila compone con el destrozo del diila motorsiklo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Buenas noches, takial di aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Península posible pa siyempre experiencia el mal epekto del localized thunderstorms, mientras el efecto del southwest monsoon aquí parte na este del de aton nasyon ta continua también afecta. Amo es el de aton kondisyon del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna ta habla el tiempo sin descanso el cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando, cuando, cuando. Buenas, queridos vivientes de Zamboanga. Este es Ronnie Liedo con el cuando, cuando, cuando. El noticia que el 9 billones de pesos fondo que dirigido era para el responde con el pandemia que no hay puede usar por el red tape na mismo gobierno nacional es un testamento que da de ineficiente el presente administración na fiscal management del fondo del gobierno de Aton. Conforme está el 9 billón, él tiene que revertir otra vez con el gobierno en vez de usar ya con este para darle cuantas necesidades en responde con el pandemia que tarasa con el entero país. Mientras manada taqueja con la ayuda que tasale debe era con el gobierno nacional, macatriste que el fondo que ya aprueba o ya apropia para con este gane. De esta razón, no hay puede usar que tiene ta hace difícil el largada del fondo. Mientras tanto, ¿quién él ta toma ventaja con esta situación mientras ya queda bacul el fondo na banco antes de revertir con este también na tesorería del gobierno nacional? Este fondo, mayor parte préstamo que ya hace el gobierno nacional, el vivientes del entero país, el tener que pagar con ese siempre en el futuro. El revertir con el tesorería el 9 billones de pesos principal, pero el revertir va el interés cuando bacul este mismo fondo en el mismo banco. Este pregunta lang mientras esta cuestión aquí está, si por qué está atrasada el largada de fondo na un declarado estado de calamidad na entero país. Este cuento lang. Un poco de comentario para aquí na cuando, cuando, cuando. Cuando, cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando, cuando, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el maga noticia para este día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Pabor está con cuidado. Hasta la maga siguiente noticias, aquí na Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world. Famous. We are. Today's best music. Magic 95.5.